IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manarimaan iti dry run when iti panakaadal ti rerouting scheme iti syudad ti Bataka kalpasan ti obserbasyon na kumarkaro ti trapiko iti Nassau a lugara. Sagon kan Vice Mayor Albert Chua iti syudad ti Bataka adalan pa iti konseho daytoy banag tapno makaputar iti gakat ang mangipaay solusyon na iti agdama a problema ti trapiko. Inlawlawag na daytoy ka temporaryo agsipud ta dalaang dagiti oras sa mapasaran tinadagsen at trapiko. Kinunana kasapula na maaksyonan ti trapiko gaputa dandanin ti panagserrek dagiti estudyante ken manayunon ti bilang ti pasaheros nga rason nga umadumot ti bilang dagiti lugan a rumwara. So dato'y dry run manarimaan pa ilaing iso nga ako nakita tayo nga when ken numabalin may expedite detoy alsipod ta diti amo sooner or later forthcoming iti opening of classes maduman iti agluganan maduman ti lugan nga rumwar so barbarang may kwatay may kamat tayo to digito nga kwanta tikunak hantay nga may fully implement digito kapanunuton tayo no di basic needs ano ti basic needs we need to clear the road. We need to provide enough space for the motorists to use the alternate roads or the roads. Hanta yung may implementar di kita nga napindas ka panunutan no at the bottleneck na go hand in hand deta. Di panakasaya ti dalan, panaka-improve na, panakapapinta na, panakaputar itilinteg, panaka-implementar na. May naikitira ito'y kalikagumpay di lokal na gobyerno mangnayon ti bilang dagi traffic enforcer tapno adda katulungan amang mando iti gunay trapiko. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.